Selamat sore Sobat Hobi, selamat jumpa lagi dengan kita Mama Hobi. Ini kita mancing lagi Sobat. Ini cuaca sebenarnya hujan nih Sobat. Cuman mau balik pun masih nunggu jemputan Sobat. Jadi apa namanya, kita coba aja mancing lah hujan-hujanan nih Sobat. Mudah-mudahan ada ikan yang mau makan Sobat. Sambil nunggu kawan yang jemput. Lanjut. Strike lagi Sobat, strike lagi. Lumayan Sobat, lanjut. Strike Sobat. Strike Sobat. Walaupun kecil nih, tapi tetap strike. Nah, tapi ini kita rilis Sobat. Strike Sobat, strike Sobat. Karena ini masih kecil, kita rilis dulu Sobat. Lihat. Strike Sobat. Strike lagi Sobat. Masih kecil juga Sobat. Nah, kita rilis lagi. Nih. Strike Sobat. Strike Sobat. Wah, kepar Sobat. Kepar nih Sobat. Besar juga keparnya nih. Tapi karena ini kan bukan target, ya kita rilis juga Sobat. Kita rilis. Strike Sobat. Wailah. Mau cari Sobat.
Strike sobat. Sobat terbang sobat. Wih, babon sobat. Nih. Nah, lanjut. Strike juga sobat. Lumayan sobat. Nih, lanjut. Lagi sobat. Nah, lumayan, lanjut. Enggak itu lubang itu kayaknya mantap deh. Sana. Nah itu. Sini sobat. Masih kecil sobat. Kita rilis seperti ini. Nah, ini ukurannya sobat. Ini belum layak konsumsi, kita rilis. Ini umpan terakhir nih Pak. Mudah-mudahan nih umpan terakhir ada yang babon yang naik. Tapi apapun hasilnya ya kita akhiri sampai di sini. Karena waktu udah sore Pak. Perjalanan kita jauh. Emang rezeki kita cuma sebesar-besar ini Pak. Jadi ya inilah yang terakhir. Nih ikan terakhir Pak, masih kecil juga, kita rilis Pak. Bagi sobat hobi yang sudah mampir, saya ucapkan terima kasih. Dan jangan lupa like, komen, share, dan subscribe sobat. Sekian dulu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam tekek melengkung sampai top markotop. Top markotop Pak. Yuk kita pulang.